Hambai. Tini chwng ro Srikanto village ni under o chini Horimohon Para ebong Okhiram Para no lagwi kaisa chwng joining program khlaiha. O joining program o chini phai manjak phaijak Karbook political district ni YTF ni president borom gwnang takhuk Puniral Tripura, tei Julaibari block committee ni Tipra Motha ni vice president borom gwnang Modon Tripura, block committee ni chini member takhuk Poti Mohan Tripura, chini Twirimo Koiphang VC ni vice chairman borom gwnang Chandra Shekhar Tripura. Chwng tini oro kaisa joining program khaikha. Tini ni o program o BJP no yakarwi tin poribar ni prai 13 voter phaiha. Chwng mosto kha bai khu bai hamjagwi chwng lamsogo BJP yakarwi phainai rokno. Chwng bwskang VC election o chini main target chwng oro birodhi chwng zero khaina nai tongo. Hwnkhe bubagrano hamjagwi phainai chini atano, ata hugrano chwng mosto kha bai khu bai hambai rio. Hambai.